Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, райгуырӕн бӕстӕ, фыдӕлты зӕхх. Уыдон уыдысты ирон хъӕбатыр лӕппутӕн сӕ тырысатӕ. Уыдоны сӕрвӕлтау не вгъау кодтой нӕ зынгхуыст хӕстонтӕ сӕ рӕзгӕ цард, се взонг удтӕ. Ӕнауӕрдон тохы быдырмӕ фӕдисы цыдысты Ирыстоны мингай цардбӕлон фырттӕ ӕмӕ чызджытӕ. Нӕ сӕртӕй абон ныллӕг кувӕм, хӕсты судзгӕ быдыры йӕ рӕсугъд цард нывондӕн чи рхаста, уыцы ӕдзард зынгхуыст хӕстонтӕн. Уыдонимӕ Сырхдыгуры хъӕуӕй Болоты Дафайы фидар къӕсӕрӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ чи акъахдзӕф кодта, уыцы ӕхсӕз цардбӕлон бӕлццоны. Батырбег, Андрей, Сосланбег, Георги, Таймураз ӕмӕ Тотрадз. Болоты Дафа ӕмӕ Фари сӕ цард сбастой Дыгургомы Ӕхсӕргины хъӕуы. Кӕддӕр, зӕгъынц, хӕххон хъӕуты хсӕн нӕргӕ хъӕу уыд, ныр дзы цӕрӕг нал и. Рацыд сын бирӕ цот, ӕхсӕз лӕппуйы ӕмӕ ӕхсӕз чызджы. Зын рӕстӕг кӕд уыд, уӕддӕр сӕ бирӕ сывӕллӕтты хъомыл кодтой Дафа ӕмӕ Фари. Фӕлӕ хӕхты уавӕрты тынг зын цӕрӕн уыд сывӕллӕттимӕ ӕмӕ 1909 азы хуыздӕр цардагур рацыдысты Сырх-Дыгурмӕ. Ам 1930 азы арӕзт ӕрцыд колхоз ӕмӕ Болоты ӕнгом бинонтӕ дӕр фыццӕгты ӕмрӕнхъ иувӕндонӕй бацыдысты колхозмӕ, ӕнӕзивӕг зылдысты быдырты тыллӕгмӕ. Куыстуарзаг, хӕларзӕрдӕ бинонтӕ нымад уыдысты колхозы хуыздӕр кусджытыл. Сывӕллӕттӕ байрӕзтысты, сӕ къӕхтыл слӕууыдысты. Фӕлӕ уалынмӕ райдыдта ӕгъатыр удхӕссӕг хӕст ӕмӕ Сырх Дыгуры ныфсхаст фӕсивӕдимӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ араст сты Болоты ӕхсӕз ӕфсымӕры дӕр. Сафтеди Дафа ӕмӕ Фарийы хӕдзар ӕнӕ лӕппутӕй. Хъӕбатыр ӕфсымӕртӕ бӕргӕ фыстой сӕ уарзон ныййарджытӕм ӕмӕ хотӕм ныфсы писмотӕ алы фронтӕй, фӕлӕ Батырбег ӕфсымӕрты хистӕр фӕмард ӕхсӕзӕм августы 1942 азы. Бӕргӕ ма сӕ зӕрдӕ дардтой хуыздӕр хабарыл йе взонг цардӕмбал Пашӕ ӕмӕ йӕ гыццыл сабитӕ. Дыккаг ӕфсымӕр Андрейы номыл сау гӕххӕтт бинонтӕ райстой дыууын фыццӕгӕм апрелы 1944 азы. Уый фӕмард Севастополы бынмӕ. Ӕртыккаг ӕфсымӕр хъӕбатыр Сосланбег бӕргӕ бахӕццӕ Венгримӕ, фӕлӕ уым 1944 азы уӕззау цӕфтӕй банцад йӕ зӕрдӕйы куыст. Тотрадз ӕфсымӕрты кӕстӕр хӕст куы райдыдта, уӕд уыд фарӕстӕм къласы ахуырдзау. Нӕ йын ӕмбӕлд йӕ азтӕм гӕсгӕ хӕстмӕ, фӕлӕ атахт уый дӕр йе фсымӕрты фӕстӕ тохы быдырмӕ. Фӕмард 1943 азы Сталинградмӕ ӕввахс. Фыдыуӕзӕгмӕ ма сыздӕхтысты уӕззау цӕфтимӕ Таймураз ӕмӕ Геуӕрги. Геуӕрги ма цалдӕр азы ацард, фӕлӕ бирӕ нал ахаста, хӕсты уӕззау нозтӕ йын цӕрӕнбон нал радтой. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Сырхдыгуры хъӕу цалдӕр хатты къухӕй-къухмӕ ист ӕрцыд Сырх ӕфсады ӕмӕ гитлерон ӕфсады хсӕн. Немыц, зӕгъынц, куы базыдтой, Болоты Дафа ӕмӕ Фарийы фырттӕ ӕхсӕзӕй хӕсты сты, уый, уӕд сын сӕ хӕдзарыл зынг бафтыдтой. Болоты бинонтӕн хӕсты фӕстӕ уыцы ран арӕзт ӕрцыд ног, бӕрзонд ӕмӕ райдзаст хӕдзар. Алы аз дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц ардӕм Болоты ӕфсымӕрты кӕстӕртӕ ӕмӕ ӕрымысынц Дафа ӕмӕ Фарийы хъӕбатыр фыртты нӕмттӕ. Абон нӕ равдысты уазджытӕ Болоты хъӕбатыр ӕфсымӕрты цот Болоты Георгийы фырт Майыр, Таймуразы фырт Олег ӕмӕ Таймуразӕн йӕ хъӕбулы хъӕбул Милена. Майыр, ды куыд хистӕр ӕфсымӕр, афтӕ уал ныхас демӕ райдайӕм. Георгий бӕргӕ сыздӕхт хӕстӕй, фӕлӕ йӕ уӕззау цӕфтӕй хӕсты фӕстӕ цардӕй ахицӕн. Мӕ абон, абон нын ахӕм фадат и, мӕнӕ нӕ равдысты ӕмӕ йӕ рухс ном ын цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй ды дӕр дӕ мысинӕгтӕ радзур. Ирон тохт куы райдыдта, уӕд ӕгас адӕм куыд уотӕ мах ӕнсувӕр, фидӕнсувӕртӕ дӕр рандӕнцӕ тохтмӕ. Ӕхсӕз ӕнсувӕремӕй дӕр. Ма се се ратохтӕнцӕ, удта извещение цудӕй ма федар ка е ба сӕздагъдӕй, цӕфтӕй. Хъӕбӕр уӕззау цӕфтӕй ма ма цирӕ цардӕй еци рӕстӕги. Кӕцы ран уыди хӕсты? Кӕдӕм ӕй арвыстой? Севастополи тухтӕнцӕ ма фӕцӕф ӕй уӕззау цӕф. Мӕлттӕ комиссовать кодтонцӕ ма тохтмӕ нӕбал бацудӕй. Ма куста колхози цал анзи рацардӕй, еци рӕстӕги ракуста ма бийнонти гъуддаг дӕр ракодта, бакодта ма райгурдтӕн ӕз. Ма син ӕз байзадтӕн ма анз дууӕ цидӕртӕ рамардӕй ма федӕ. Ды ма хӕрзгыццыл сывӕллон. Хӕрзгыццыл уыдтӕн ма дууӕ ӕнсувӕри нӕ фиддӕлти хӕдзарӕ ерун баба нӕ бабай хӕдзарӕ уоми ӕ фарсмӕ хестӕр ӕнсувӕр искодта, иннӕ фарси ба иннӕ уой кӕстӕр ӕнсувӕр. Иннетӕ ба еумӕ цардӕнцӕ. Ма херон ку байзадтӕн, мӕ фидӕ ку рамардӕй, уӕд Таймураз еуми е байзадӕй ма ема схаста Барески хӕццӕ. Сидзӕрхуыз дӕ нӕ бауагътай, нӕ? Таймураз ӕмӕ Барески. Атӕ абони уӕнгӕ дӕр ма мӕ гъӕуи беретӕ дӕр нӕ зонунцӕ, что ӕз Таймурази фурт ма ӕнгъӕл адтӕнцӕ еугурдӕр. Еуотӕ дзӕбӕх цардан, еуотӕ мӕнӕ мӕ фӕсте райгурдӕнцӕ Таймуразӕн ӕхе сувӕллӕнттӕ, машинӕ куд хестӕр еуотӕ адтӕн. Уӕлдай эдемӕ не скодтонцӕ, куд еу цӕуӕт еуотӕ. Еуӕхӕн хабӕрттӕ нӕбал адтӕй. Звесени ӕрбацудӕй Сослӕнбег Венгрий фӕммардӕй ма уордигӕй адтӕй танкист адтӕй, уоми фӕммардӕй е. Танк сугъдӕй, иннетӕ ба ӕндӕремӕй ба пленни бахаудтӕнцӕ. Ма етӕ дӕр уотемӕй фесавдӕнцӕ. Тотраз ба сӕ кӕстӕр адтӕй. Ма е ба скъоладзаум адтӕй. Ма е рарвистонцӕ идемӕ офицерский скъоламӕ. Зӕгъынц, Дафа ӕмӕ Фари хъулон уарзтой, уый уарзтой, нӕ? Сӕ кӕстӕр ребяттӕй ма. Мӕгур еуӕй куддӕр фӕцӕй, ба Сталинградмӕ рагӕлстонцӕ. Ма си еу писмо адтӕй, еу хатт бахаудтӕнцӕ окружений. Ма, дан, кускӕп кӕнунаг къоппӕй, уӕдта мӕнӕ ехни нӕ ниууардзи, хеуӕт фӕттӕ калдӕнцӕ, дан. Ма хеуӕ темӕ ма без вести пропал, зӕгъгӕ, хеуӕхӕни хабар все, хеуӕт ӕндӕр неци ба хабар адтӕй ма фӕцӕй хеуӕ бо. Германы Таймураз, Таймураз дӕр уӕззау цӕфтимӕ ссыд, фӕлӕ ӕфсымӕртӕй ӕппӕтӕй амондджындӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Таймураз разынд, фӕлӕ фӕлӕ Олег кӕддӕриддӕр уый ӕнкъардхуыз уыд. Ӕмӕ мах, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕт дӕр ӕмбарӕм, цӕмӕн уыд ӕнкъардхуыз, нӕ? Ерун тухч тугъдадтӕ гӕстӕрӕй зонӕн, ма нӕ нана ма бабабӕл стур ӕлгъист ӕрцудӕй. Се ӕхсӕз сувӕллони уоче арти цӕхӕрмӕ рарветӕ. Ма фиццаг оркестр темӕй ку нӕбал адтӕнцӕ, уӕд уонӕн сувӕллӕнттӕ байзадӕй. Георги ма цудӕй, Георги мӕнӕ ма райгурдӕй, Майри ӕ бӕрзонд хӕссӕй, ӕ номи бӕрзонд хӕссуй. Ма папӕ хъӕбӕр цӕфтӕ фӕцӕй, ма комиссоваттӕй ку скодтонцӕ, еуӕд еци хӕдзарӕ немуцбанин тугъди рӕстӕги полицайти нӕбал багъаст кодтонцӕ, что атӕ ӕхсӕземӕй сӕ цӕуӕт сумах нихмӕ тох кӕнунцӕ. Ма нин нӕ хӕдзарӕ бунсугъд бакодтонцӕ, ба ма си зади ӕхсӕз цӕгинджи. Ма иссудӕй, тугъдӕй ку ссудӕй, уӕд ме знагохан хӕдзарӕн бакӕса, ӕ мадӕ каййе ӕ фурцӕстесугӕй бахъӕрӕуӕй. Ма мадӕ ма федӕ ма удта сӕ кӕстӕр хуӕрӕ Дарья хундтӕй е. Иннетӕ бунӕтти адтӕнцӕ ба хӕдзари ма адтӕй, молодой адтӕй. Ма е дӕр хеуочи эдимӕл нервный эдимӕй фӕссӕйгӕ ӕй. Ма ин нӕ баба каййе загъта, биччеугӕнӕн нӕййес, ачи хӕдзарӕн ести кӕнун гъӕуй, седзӕрттӕ дӕумӕ кӕсунцӕ сӕ хӕссун. Ма фараст седзӕри байзадӕй ӕрӕбун. Ма хеууони мӕнӕ ма ӕркуд зӕгъуй, и хӕдзӕрттӕ хуарз ӕма еу рауӕн цардӕнцӕ ма ӕгасдӕр папе папе адтӕнцӕ, е сӕ фӕххаста. Ма Хуцауӕн табу еддӕр хеуӕхӕн ирӕзӕнттӕн царди медӕгӕ благодарный ма мӕн хачи бӕрӕгбон кай Альбина еуой мах уже берӕнсте мах хӕдзари фӕууй хъӕбӕр устур бӕрӕгбон. Ма ӕгасӕй дӕр ӕчъелӕт-мел рамбурдан хеуойми. Айдагъ мах нӕ уже мах кӕстӕртӕ еуотӕ нимайунцӕ нӕ бийнонти бӕрӕгбонбӕл нимайӕн хеуой. Бӕрӕгбон дӕр не фӕууй ӕнкъард дӕр. Да, махӕн бӕрӕгбон дӕр еттанин ӕнкъард бон дӕр ӕй. Хъыгагӕн, афтӕ у. Мӕнӕ абон уӕ кӕстӕр дӕр ӕрбацыд. Бинонты кӕстӕртӕй иу. Милена, кӕцы кълас ахуыр кӕныс, Милена? Дӕсӕймаг. Дӕсӕймаг? Милена, сӕ ӕфсымӕрты номыл бирӕ ӕрмӕг ис ныртӕккӕ. Хорз ӕмӕ уӕддӕр афтӕ уӕ къухы бафтыд ӕмӕ зарӕг сӕ номыл и, стӕй мӕнӕ куыд зонӕм, афтӕ очерктӕ дӕр сыл ныффыстой, ӕмдзӕвгӕтӕ. Милена нын абон бакӕсдзӕн ӕмдзӕвгӕ Темыраты Муратӕй ныффыста, нӕ? Емӕ дӕ хорзӕхӕй, цы ӕмдзӕвгӕйы ма нын бакӕс. Сӕребари сӕрбӕлтау. Ӕзнаг нин ӕрхаста фудӕнзтӕ, тогуарӕн кодта е ӕгӕр. Фӕдздзурдта сумахмӕ нӕ бӕстӕ, мӕ фурттӕ, багъудӕй уӕ сӕр. Ейечи фӕдздзурдмӕ уӕ мадӕ, ӕхсӕзӕй рарвиста сумах. Ма рхӕссӕд еу дӕр уе ӕгадӕ, ма схӕссӕд уотемӕй ӕ къах. Загътайтӕ, Ма тӕрсӕ, нӕ мадӕ, мах хестӕр не скӕнджан нӕ цард, нӕ бӕстӕн кӕнджан лӕггадӕ, ӕзнагбӕл ӕфтауджан цъӕх арт. Е адтӕй сумахӕн карз тохмӕ, уӕ мадӕ, уӕ фиди фӕдзӕхст. Е фалуй фӕстӕмӕ нӕ къохмӕ, ӕрцудӕй еунӕг ма ӕрмӕст. Нӕ бӕсти сӕрбӕлтау иссӕнцӕ, фонджемӕй уӕ уодтӕ нивонд. Уӕ номбӕл гъӕубӕсти дассӕнцӕ, намуси чиртдзӕвӕн бӕрзонд. Тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ Бузныг, Милена. Олег Майер, махӕн дӕр стыр бузныг абон кӕй ӕрбацыдыстут. Хермау кӕд фӕнды раарфӕ кӕнын бӕрӕгбоны фӕдыл нӕ республикӕйы ветерантӕн ахӕм фадат ын и ӕмӕ хорзӕхӕй мӕнӕ камерӕмӕ уӕ бон зӕгъын у ӕмӕ уӕ арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъут. Дзӕбӕхӕй куд бацӕронцӕ, сӕ кӕстӕрти рӕсугъддзийнадӕй дуйне син сабур куд ӕ, еуӕхӕн арфӕ кӕнӕн. Альбина, кӕмӕ ес уочи хъиамӕтгун адӕнӕй, еууонӕн Хуцауӕй чалӕвӕрди дзӕбӕхӕй бацӕрӕнтӕ, сӕ кӕстӕрти хортӕ ӕфсесонтӕ, Хуцауӕн арфӕ саккаг кӕнӕд ма дуккаг ӕхуӕн бӕрӕгбон куд нӕбал фӕззинна царди медӕгӕ, еунӕ фагӕй. Хеуочи адӕн кай, уони рази ба мах нӕуӕргутӕбӕл лӕууӕн, Ема ма чи цӕронцӕ, хеуони цӕмӕн хатемӕй хъуама дарӕн мах уони. Уони фагӕ хуарздзийнӕдтӕ мах бон нӕй, Хуцау син мах бӕсти раарфӕ кӕнӕд хеуонӕн. Кад ӕмӕ намысы аккаг лӕгӕн йӕ зӕххон цард куы фӕвӕййы, уӕддӕр ма йӕ ном фӕцӕры зарӕджы. Зарӕджы ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты. Абон нӕ равдысты уазджытӕ Ирыстоны зындгонд адӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы журналистты цӕдисы уӕнг, Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы уӕнг Хохойты Энвер ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Мӕрзаты Болоты Белла. Белла, бахатыр кӕн, мӕнӕ уал Энверимӕ мӕ ныхас райдайӕн, уымӕн ӕмӕ Энвер мӕ хъӕуккаг, стӕй мӕнӕ нӕлгоймаг хистӕр. Нӕлгоймаг хистӕр кӕддӕриддӕр рӕсугъд. Энвер, мӕнӕ ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд мын тынг баххуыс кодта дӕ чиныг «Рыцари Победы». Нӕ дыууӕ дӕр Уӕлахизы хъайтартӕ. О, Сырх Дыгуры хъӕуӕй рацӕуӕг стӕм, ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, тынг зынаргъ у ацы чиныг. Хёйбӕрц хорз ӕрмӕг дзы бакастӕн ӕз мӕхицӕн, мӕнӕ мӕ куысты мидӕг мӕн тынг бахъӕуы ахӕм ӕрмӕг. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, очерктӕ, радзырдтӕ, газетон ӕрмӕг куыд хорз сӕ бамбырд кодтай, хёй дӕ къухы куыд бафтыд, Энвер? Ныртӕккӕ ӕнцон нӕу ӕмбарынӕй. Альбина раст бафеппайдтай, фиццаги-фиццагидӕр еу дуйонцӕй анзей бӕрцӕ сфӕлдистадон куст кӕнун. Ма Ачи тема каййе мӕнмӕ хӕстӕгӕй, Уӕлахези тема нӕ дуйней сӕрбӕлтау ӕ цард ка равардта, еу уонӕбӕл ма ӕрмӕгутӕ ку баберӕ нцӕ, удта исфӕндӕ кодтон фондз анзей разӕй гьӕйдетӕ киногӕ фагӕ кӕд исиуонцӕ, зӕгъгӕ. Ма дууӕ ӕвзагон рауадӕй, нӕхе маддӕлон ӕвзагбӕл, удта уруссаг ӕвзагбӕл. Ма куд раст бафеппайдтай, уотӕ ес публицистикон ӕрмӕгутӕ, ес кӕдзос литературон ӕрмӕгутӕ, значит, уацауи скъуддзӕгтӕ си хаст ӕрцудӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба киногӕ рауадӕй. Нур бацӕттӕ кодтон ӕ дуккаг хай ачи киногӕн, фал нуртӕккӕ ӕнӕ финансон ӕгъдауӕй дӕхуӕдӕг ӕй зонис, лӕвари киногутӕ нӕбал цӕуй гъулӕггагӕн. Хъуамӕ ӕнӕмӕнг разына ахӕм адӕм, ӕмӕ дӕ фарсмӕ чи рбалӕудзӕн, ӕмӕ ма уыцы чиныг бирӕты къухы, бирӕты хӕдзӕртты кӕй уыдзӕн, мӕнмӕ ахӕм ныфс и цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Бӕргӕ, бӕргӕ. Энвер, мӕнӕ абон мах мысӕм нӕ равдысты бирӕ цот кӕмӕй ацыд хӕсты быдырмӕ. Махеодонимӕ уыдысты нӕ хъӕуккӕгтӕ дӕр Болоты Дафайы ӕхсӕз фырты. Дафа ӕмӕ Фари Гегони. Дафа, о, Дафа ӕмӕ Фарийы фырттӕ. Уыцы бинонты тыххӕй ма ды дӕр радзур дӕ хорзӕхӕй. Уӕдӕй куыд загътай, уотӕ Сурхтигори аллирдӕмӕ цӕугӕй дӕр мӕ фиди хӕдзарӕмӕ ку цӕуинӕ, уӕд сӕ рӕзти цӕуинӕ. Ма уотӕ лимӕн цардан, удта фӕстагӕрдӕмӕ ба хӕстӕгдӕр ӕййафӕн, уже ба хӕстӕгӕн бийнойнагӕрдигӕй, удта си уӕхӕн дзӕбӕх бийнонтӕ цардӕй ӕз ӕрӕййафтон фӕндзӕймаг ӕнсувӕр Дафай фурттӕй Таймурази. Удта ӕрӕййафтон ӕ сугъзӕрийнӕ бийнойнаг Цӕллауон Барески. Ӕма уӕхӕн рӕдау къох адтӕнцӕ, ма дуккаг ӕвӕдзи зин иссерӕнӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ба мӕхецӕн ихӕсбӕл банимадтон Фари ӕма Дафайӕн адтӕй ӕстдӕс зӕнӕги. Ма ма си байзадӕй фӕстагмӕ ӕхсӕз ӕнсувӕри ма ӕхсӕз кизги. Нур ба рагъуди кӕнӕ Белла цӕхӕн хъаурӕ адтӕй еци лӕг ӕма уосӕмӕ, еци Гегуонмӕ. Хӕдӕгай Гегуон адтӕй мадӕ хъайтар. Берӕ сувӕллӕнттӕ ин ке адтӕй, уомӕ гӕсгӕ. Дууӕ хатти ниффинстон ӕрмӕгутӕ ку рамбурд кодтонцӕ, уӕд ма еу хатт адтӕй еу ӕвдай качанзи адтайдӕ, уой нӕбал гъуди кӕнун. Мӕнӕ телевиденийаде уруссагау ами куста Фӕрниати Константин, рохсагот кӕми уоми сугъзӕрийнӕ талатӕ рауадзӕд. Мӕ хӕццӕ ба хузесӕг мукагатӕй ан уоми байронгъӕй фӕццудӕй Сурхтигорӕмӕ. Ма адтан уӕлмӕрдти дӕр уоми хустӕ черти хустӕ, удта адтан хӕдзари болотӕмӕ. Ма лӕмбунӕг бакустан, ма ами телеба равдист адтӕй. Уой фӕсте еу дууӕ анзи рацудӕй, удта радиокомитетти уордӕмӕ дӕр ӕма райгурди зарӕг, зӕгъгӕ, уотӕ хундтӕй, кӕд нӕ иронх кӕнон, уӕд. Ма хе уордӕмӕ дӕр бацӕттӕ кодтон, ӕртиккаг хатт ба сӕ бамбурд кодтон, ма мӕнӕ Уӕлахези хъайтартӕ, зӕгъгӕ, хе уордӕмӕ ӕрмӕг бацудӕй. Еуӕхӕн хабӕрттӕ, ну, бийнонти хабар зонетӕ, это фондз ӕнсувӕри тугъди байзадӕй, ма еунӕг ӕнсувӕр ма Таймураз, Таймураз ка е ӕнсувӕри бӕдолӕ кай Майри, уой ӕхе куд хе фурт уотӕ барескӕй куд хе фурт май хонгӕ дӕр ӕ мадӕ фӕккӕнидӕ Майер фӕстаг бон. Кӕд исхӕсса мадӕ? Уӕхӕн хабӕрттӕ иннердигӕй рахезгӕй ба, значит, кӕстӕр хуӕрӕ Дарья Кайемен уӕхӕн хабӕрттӕ радзурдта ма мин фарасӕдӕ цуппор дуккагӕй ма дуккаг анзи Сурхтигорӕмӕ фашистон лӕгфидхуартӕ ку ссудӕнцӕ, уӕд кадӕр цъух бахаста, ну, хуарз адӕм куд еу, уотӕ нӕбӕзгӕ адӕм дӕр еуӕй-еу хатт разиннуй. Ма загътонцӕ, уӕлӕ Болотӕй, дан, ӕхсӕз ӕнсувӕри тугъдӕнцӕ, зӕгъгӕ. Ӕма немуц баздагъдӕнцӕ, ма хӕдзарӕ басугътонцӕ. Ма ма си байзадӕй айдагъдӕр агори дорӕй даст цӕгинджитӕ, удта хурӕнбундор. Сӕ хӕппӕлтӕ дӕр басугъдӕнцӕ. Ма ма дан Синхи хуар дӕр. Сӕ хуар уоми ниввардтонцӕ синх. О, дарӕ Хуӕздӕр бафснайдиуонцӕ, зӕгъгӕ. Уой туххӕй ма дӕр басугъдӕнцӕ. Дӕ чиныджы бакастӕн ӕндӕр кӕстӕр кӕстӕрӕн, зӕгъгӕ, мад чи у, уый. Ай та мӕнӕ Тотрадзы чындздзагӕн, зӕгъгӕ, къабайаг, зӕгъгӕ, Киндзӕгтӕ ма хейӕддӕр басугъдӕнцӕ. Удта ечи фондз ӕнсувӕри айдагъ етӕ нӕ фалӕ Сурхдигори ку ранимайӕн, уӕд един Биасти ӕнсувӕртӕ, един Хохойти ӕнсувӕртӕ. Е берӕ нцӕ Малити ӕнсувӕртӕ. Ма ӕррӕстӕ дӕр айдагъдӕр сӕ кой ӕндӕр некӕми нечи. Ма уони кой ку нӕ кӕнӕн, уӕд нӕ фӕсте ба фӕлтӕрд цӕуй. Мах уонӕн ку нӕ дзорӕн, ма гъомбӕладон патриотон куст ку нӕ кӕнӕн, уӕд нӕ исон чи уодзӕй? Евгъуд ка нӕ зонуй, уомӕн исон нӕййес, уӕхӕн загъд ес. Энвер, мӕмӕ гӕсгӕ хеуой уод мӕнӕ гыццыл раздӕр хеуц рӕстӕг ӕмӕ Ӕрыздӕхун гъӕуй уой нӕуӕгӕй. Цӕгӕйдӕр уӕд къаддӕр дзырдтой хӕсты ветеранты тыххӕй. Ныртӕккӕ ӕз демӕ разы нӕ дӕн. Ныртӕккӕ Уый туххӕн ӕма уӕлахези рӕстӕг ӕрбацудӕй ӕвдай анзи ма бабӕй искарзӕй. Мах Ка цӕрайӕй фӕййиндзӕй, уой фӕсте бабӕй куд ӕрсабур уодзӕй, мӕнӕ цӕхъал ку рбацӕуй. Афӕдз куы райдыдта, уӕд мах райдыдтам афӕдзы райдианӕй хӕсты темӕйыл равдыстытӕ кӕнын. Цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун, гъомбӕладон куст кӕй патриотон е фагӕ конд нӕ цӕуй. Ма е гъӕуама фиццаги-фиццагидӕр мадӕ ма федӕй цӕуа, уордигӕй скъолайӕй, уордигӕй изолдӕр. Ӕндӕра нуртӕкки хеун атӕ сӕ цард равардтонцӕ ма нуртӕкки ӕфсадмӕ ӕдеугурӕй анз ма сӕхе баримӕхсунцӕ. Фиццӕгти ӕфсади ка на адтӕй, уомӕн кизгӕ дӕр нӕ лӕвардтонцӕ. Значит, е куддӕр чиддӕр ӕй Нур ба сӕхе баримӕхсунцӕ. Ма е гъомбӕладон, патриотон куст а эдибал таразӕбӕл нӕй, гъӕугӕ таразӕбӕл. Ма хе уордӕмӕ раздахун гъӕуй куст. Уордигӕй рахезгӕй ба кӕдӕм гъезуй, уӕд еу ӕмдзӕвгӕ кӕронбӕттӕни бакӕсӕн. Дунадарӕг нӕ мадӕ нӕ зӕнхӕ, Дунедарӕг, нӕ мадӕ, нӕ зӕнхӕ, зонун, рахӕнгунӕй дӕ бауӕр, цал хатти дин хай фӕцӕй сау фудӕнхӕй, уӕддӕр Исус нӕййес дӕ хъаурӕн, цох нӕ зонис ресагӕ гъӕнтӕй, нур дӕр ма уонӕй гъӕрзес, кай зонуй, дӕумӕ ӕрӕздӕхунцӕ фунтӕй, мадӕбӕл сугцӕстӕй ӕрбабонуй, ӕма бабӕй скӕсис итиргъ арвмӕ, Ахид мадау фестъӕлфис тӕссӕй мабал ӕрхауӕд цард тугъди ехуартмӕ, дуйне сцохуӕд уодесӕг хъоцӕй. Лафийнӕ носӕд дедени ростӕн, мудибиндзӕ кайӕд адгийнаг, нӕуинон фӕууӕнтӕ тугъди ностӕ, амондгинӕй цӕрӕд адӕймаг. Стыр бузныг, Кендер. Нӕ зӕрдӕ дын зӕгъы бирӕ хъару, бирӕ тыхтӕ ӕмӕ ма сфӕлдыстады мӕнӕ бирӕ лӕггад кӕныс ӕмӕ ма ноджыдӕр фылдӕр дӕ къухы куыд бафта. Махӕн тынг цымыдис вӕййы еу сӕрмӕ кӕсын. Хорз хъуыддаг кӕныс ӕмӕ Энвер, ма йӕ ныууадз, ой кӕнын хъӕуы дарддӕр. Стыр бузныг дын. Зӕрдирай дӕ кӕстӕрти хортӕй бафсӕдӕ. Бузныг. Белла, афтӕ фӕзӕгъынц, кӕд дӕ фӕнды хъӕбатыры ном ӕнусмӕ цӕмӕй баззайа, зӕгъгӕ, уӕд ыл зарӕг скӕн. Хой дӕ къухы бафтыд. Ды дӕр Болоты бинонтӕн хион дӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ма абон нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн раргом кӕн, чи дӕ ды Болоты Дафайӕн, Дафайы кӕстӕртӕн, о, хой дӕхӕдӕг радзур. Рухсагонд чи нал ссыди, уыдон. Ӕз Болотӕм куы ркуывтон ӕмӕ хабӕрттӕ куы базыдтон ме фсин Олечкӕйӕ, уый мын дзырдта, куыд ацыдысты мӕнӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Тотыраз скъолайы дӕсӕм къласӕй. Мӕ уыдон куыд адӕймаджы зӕрдӕ тонын кӕнынц, уыдонмӕ куы хъусай, ӕрмӕст мын уый куы радзырдта ме фсин йӕ авд къуырийы бацарди йӕ цардӕмбалимӕ ӕмӕ куы цыди, уӕд ын загъта, ды мын мӕ ном дӕр хӕст нӕ зоныс, ӕмӕ дӕ бындыл хӕс не вӕрын, фӕлӕ мын мӕ сау хабар куы райсай, гъеуӕд сывӕллӕттӕ ӕхсӕв фынӕй куыд кӕной, афтӕмӕй бензин хӕдзарыл бакал ӕмӕ сӕ басудз. Уый тыххӕй ӕмӕ уыцы тыхст рӕстӕг. Никӕмӕй хъаст кӕнын, мӕ сывӕллӕттӕ никӕй хъӕудзысты. Мӕ мын ӕрмӕст хеуи куы дзырдта-иу, уӕд алы хатт дӕр хеуи мӕ зӕрдыл лӕууыди ӕмӕ мӕм хеуӕт ахӕм цӕмӕй фӕрогдӕр кӕнон, уыцы хионты, цӕмӕй сын гъер зианмӕ куы рбацӕуынц адӕм, уӕд зианыл дзурӕг афтӕ радзуры, мӕнӕ ӕрбацӕуӕг адӕм сӕ зынӕй сын райстат хионтӕн, мӕ дӕр бафӕндыди афтӕ. Сӕ зынӕй сын куыд райсон мӕхимӕ ӕмӕ сын куыд фӕрогдӕр кӕнон сӕ хъыгдзинад. Мӕ мӕ бафӕндыди гъеуӕд мӕхиомӕй райдыдтон. Сӕ зарӕгӕй сын сӕ ном ссарон ӕмӕ ӕнусмӕ баззайа сӕ ном. Мӕ куы рацыди мӕнӕ эфирмӕ, мӕ мын адӕм арфӕ куы кодтой, адӕм кӕугӕйӕ куы дзырдтой телефонӕй дӕр, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ хъуыддаг кӕй фӕрӕстмӕ и, зарӕг кӕй фӕрӕстмӕ и. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, еумӕ хиуӕтты кӕй фӕрогдӕр кодтон сӕ хъыг-еуй. Дӕ зӕрдӕмӕ ввахс райстай уыцы кӕй дын дзырдтой хӕстон ӕфсымӕрты тыххӕй уыцы ӕрмӕг ӕмӕ дын иуӕй дӕ къухы бафтыд Беллӕ. Тынг рӕсугъд зарӕг у, тынг зӕрдӕмӕ хизынц. Йӕ ныхӕстӕ бынтон диссаг. Йӕ ныхӕстӕ Гуырдзыбеты Барисы Барисӕн абон йӕ рухс ном уымӕн дӕр ӕрымысӕм. Зын кусӕн мын сси, Барис кӕдӕй нал и, уӕдӕй мӕнӕн тынг зын кусӕн сси, уый тыххӕй ма ӕмбӕрстам кӕрӕдзи. Хӕцы Болоты зарӕг къаддӕр уӕддӕр нӕ дӕс хатты раивын кодтон. Кӕм цыбырдӕр, кӕм дзы цыдӕр фтауын хъуыдыимӕ Уый йӕ куыд загъта. поэт фыста. Уымӕн ӕмӕ хӕстон ӕфсымӕртӕ бирӕ уыдысты Мӕ мын ӕхсӕзӕй. тынг ӕхсызгон у, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыди, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Емӕ Белла, абон нын ахӕм фадат и, ӕмӕ уыцы зарӕгмӕ абон байхъусӕм. Ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ режиссерӕн зӕгъдзыстӕм ӕмӕ нын ӕй равдисдзӕн уыцы зарӕг. Уыцы райсом ныл цы фыдуац сӕмбӕлди, Фашистон лӕгмартӕ нӕ бӕстӕм лӕбурынц. Нӕ саггуырд фӕсивӕд ӕмхуызон фӕфӕдис, Ӕдхотых ныфсӕйдзаг зын сахат нӕ цудынц. Хъӕддзауы уӕрдон, дам, зымӕгон нӕ тулы, Йӕ цалхы дӕндӕгтӕ фырсалдӕй куы згъӕлынц. Болоты Дафайӕн йӕ ӕхсӕз хъӕбулы Сӕ хӕстон фӕндагыл ныр хӕрзбон куы зӕгъынц. Сослӕнбег, Георгий, Андрей ма Таймураз, Сӕрӕнгуырд Батырбег, Тотрадз уыд сӕ кӕстӕр. Хӕстӕн йӕ цӕхӕры карз тох куы самайынц, Мастӕлӕ басудза удхоры знагӕн йӕ сӕр. Фӕззыгон сычъидам цъитийыл цӕугӕйӕ, Арф коммӕ асхъиудта, атылдис цӕнддурты бон. Гафамӕ Фаритӕ сау зӕхмӕ кӕсгӕйӕ, Сӕ цӕссыг куы калынц, калынц сӕ сӕфт хуртыл бон. Дафауӕд бадзуры уыцы фыдбоны, Мӕ уарзон хъӕбултӕ, цы фестут мын фондзӕй Болоты хӕстонтӕ сӕрибарыл тохы Ныккалдтой ӕнӕвгъау сӕ туг уым фондзӕй Ныййарӕг бадзуры немыцаг лӕгмартӕ, Нӕ Кӕнут.